Бүгүҥҥү биэриибит сүрүн спонсорынан буолар биһи каналбытыр номно көстө сылдьыбыт доҕорбут Жилой комплекс Тектавио. Тектавио туһунан кылгастык санатыахпын баарабын. Дьалла Дьокуускай куорат кииниттэн киһи хааман тиийэр хардыытыгар турар. Күөх хонуу уонна куораппыт сандаарар уоттара барыта ытыс үрдүгэр бааллар. Итиэннэ 16 этээс, сылаас парковка уонна үс атын-атын подъезд барыта атын дизайнерскай ремоннаах буолаллар. Чугастыы бааллар маҕаһыыннар, үөрэхтэр, оскуолалар уонна киһи наадыйара барыта баар. Билигин квартира таһарга ото диэн табыгастаах кэминэн турар. Тоойторген Tech бу ыйга скидка биллэрдэ. Өскөтүн эһиги дьиэҕитин уу харчынан ылар эбит буоллаххытына, хас биирдии квадратный метртэн 7 тыһыынча солкуобай сыанатыттан түһэр. Ол аата быһааран этэр эбит буоллахха, 5 квадратный метрин ыллаххытына, эһиги 305 тыһыынча барыстаах буолаҕыт. Наһаа буолахта. Уонна билигин дьоллоох Дьокуускай куоракка свадьба үгэнэ буола турар. Хас биирдии эдэр ыал баҕарар баҕа санаата квартира. Тахайдар аһары мечтайдаатын быһалаах дии. Эрээр өскөтүн эһиги кыахтаах буллаххытына бэйэҕит тапталлаах оҕолоргутугар биитэр бэйэҕитигэр дьыалыныаххытын сөп. Онон суруйун эрийин билсин мэлдьи сибээскэ бааллар. Уонна өссө биирдэ, куорат тэтимэ итиэннэ айылҕа кэрэ көстүүтэ барыта биир сиргэ. Тектавио. Дороолорун доҕоттор, ол курдук биир сылы кэтэспит Дыгын аньыыларын омно биһиэхэ түмүктэннэ. Уонна билигин төптөрү үлэ өгөнүгэр уонна сайыммыт куйаас кэрэ кэмнэригэр хостоон тиийэн кэлиэххэйит. Быйылгы дыгыммыт хайдах эрэ киинэ курдук буолла. Түөрт улахан эчэйии, икки задний барыыта, биир ахила уонна биир тоҥолох тахсааһына. Харах уута, кыратык мөккүөрдэр, саҥа рекорд уонна Дыгын оонньуутун бирииһэ улаатта. Ким хайдах кыттыбытын, ханна ситиһиилээхтик, ханна кыратык сыыспыттарын мин бүгүн эһиэхэ үллэстиэхпин баҕарабын. Биһи саҥа микрофон ыллыбыт Удьурхай шоу маҕаһыыныттан. Онон буллаҕына күндү табаарыстар комментарийга хайата даҕаны суруйаарын, хайдах иһиллэрий, саҥа звукпут хайдаҕый диэн. Оны түгэнинэн туһанаммыт бу маҕаһыыҥҥа Удьурхай шопка биһиги махталбытын тиэрдэбит. Каналбыт уонна контеммыт тупсарыгар кинилэр күүс-көмө буолалларын иһин. Өскөтүн эһиэхэ туох эрэ техника наада буллаҕына, хайата даҕаны Удьурхай шоп маҕаһыыҥҥа өҥөйө сылдьарын. Уонна 2024 сыллаах Дыгын оонньууларын саамай чаҕылхай түгэннэрин бары бииргэ көрүөххэйин уонна ырытыахха. Бардыбыт. Онон гынан. Бастатан туран Дыгын оонньууларын манныгы күнэ түһүлгэ уларыйбыта. Киин улахан киэн уораҕайга. Ол иһин буллаҕына үс төгүл үс көрүҥэ олохтоон курдук түмүктэрэ эмиэ уларыйыы бөҕөтө. Манныгы көрүҥмүтүгэр 12 боотуртан 4 атах оонньуутун спордун маастара баар. Манна үс төгүл үс көрүҥҥэ бастакы миэстэ иһин киирсиигэ улахан ыйытыы турбатаҕа тоҕо манна Яков Дмитриев уопсайа үс холонууттан биирдэ астанан 35 метр тоҕоһун эттинэ түһэн халҕыы күрэхтэһиитигэр бу көрүҥҥэ киирсибэтэҕэ. Иккис миэстэ иһин эмиэ улахан ыйытыы суох тоҕо манна Николай Обоев 34 метр оҕоһун биэһи түһэр уонна дьэ үһүс миэстэһигэр тыҥааһыннаах киирсии буолан турар. Икки холонуу кэнниттэн Борис Движков үһүс миэстээх сылдьыбыт эбит буоллаҕына, Алексей Варовскай бэт дьонуттан эмиэ маннык хаһыы-ыһыы бөҕөтүн көрдөөн, бэйэтэ күүскэ хаһатаан-ыһытаан баран сүүрэн кэлэн түһэн, 33 метр 99 сантиметры олохтуур уонна Борис Движкову баара-суоҕа биир сантиметрынан кыайан бронза мэтээл хаһаайына буолбута. Уонна бу кэнники сыллары кытары холуур буллахпытына быйылгы Дыгын оонньуутугар уолаттарбыт хас биирдии 12 боотур барыта 31 метртэн таһаарда. Ити санаа хайдах эрэ туохха тириэрдэр. Хас биирдии боотурбут олох күүстээх болҕомтону уонна күүстээх сыралаах үлэни атах оонньуутугар уурар эбит диэн. Онно бу уолаттар билигин атах оонньуутун күрэхтэһиилэригэр кытыннахтарына мин саныахпар Саха сирин спордун маастарын толорорго отой диэн чугас сылдьаллар. Иккис көрүмүт тутум эргиир. Тутум эргииригэр буллаҕына 12 уолтан биһиэхэ хомойуох иһин алтата тиһэҕэр ыла тиэрдибэтэҕэ. Ол эбэтэр икки мүнүүтэ толору киирбэккэлэр кинилэр охтубуттара. Манна кыһыы болохтаан курдук баар тоҕо түргэн бу тутум эргиир баары оҕо икки эрэ мүнүүтэ буолар эрээри киһини боотуртан олус элбэҕи ирдиир. Киниттэн сэниэтин күүһүн уонна уолаттар бары бэйэлэрин олук ууран тахсаллар. Николай Обоев, Дьулустан Ноговицын уонна Алексей Уваровскай бу үс уонна алта үһүгүндэ баарына охтоллор бу үһүн уолаттар. Итиэннэ буоллаҕына олох улахан хаппаастаах бириэмэ хаалбытын кэнниттэн охтубут кыһыылаах уолаттар туһунан кэпсиэххин баарым. 30 сүгүндэ хаалбытын кэнниттэн Алексей Созонов хомойуох иһин мүччү тутан биһэр. Итиэннэ буоллаҕына Яков Дмитриев бэйэтэ тутум эргиирин отой күүскэ сөбүлээбэтин кэпсэтиигэ биһиэхэ эппитэ уонна кини Төрдөн сэттэ күндэ баарына, хомойуох иһин тутум эргиирин көрүҥүттэн туораабыта. Уонна биир кыһылаах түгэннэн Борис Дюшков ааттык хаһып тоҕо эргин сүрбэ үс күндэ баарына кини номно бэһин алтатар гиэн маһын дьэр уонна эмиэ маһын төлө тутан. тиһэҕэр да тиэрдибэтэҕэ. Борис Душков бэйэтэ бастыҥ көрдөрүүтэ тутум эргииригэр 61 эргиир этэ. Баҕар, ити көрдөрүүтүн бу оонньууга тупсарыа диэммит биһиги бары кэтэспиппит. Уонна бастакы иккис үһүс миэстэ туһунан кэпсиир буллахпытына манна үһүс миэстэҕэ олох кытаанах киирсии буолбута. Үһүс миэстэҕэ 61-дини икки уол эргийэн турардаах Айсен Ботуев уонна Алексей Уваровскай. Манна тутум эргиир быраабылатынан хэрэбиэй быһыытынан ким бастакы эргийбит, кини быдан ордук балаһанньалаах буолар уопсай хартыынаҕа. Онон Айсен Ботуев үһүс буолар, Алексей Уваровскай төрдүс. Иккис миэстэҕэ биһиэхэ Сунтаар улууһа 2003 сыллаах эмиэ биир эдэр Многоборье боотура Алексей Соколов 64 эргиири бэлэхтиир уонна тутум эргииригэр муҥутуур кыайыылаах бу 2024 сыллаах биир саамай чаҕылхай хулуһа Артем Дьяконов 66 эргиири оҥорон бастаабыта. Санатан этиэхпитин баҕарабыт тутум эргиир көрүҥэр рекорд быһыытынан биһиэхэ 76 эргиир олохтообут Слава Дьяконов буолар. Бастакы күммүт үһүс көрүҥүнэн буолар биһи эмиэ бары таптыыр көрүҥмүт мас тардыһыыта. Мас тардыһыытыгар буллаҕына киирэхпит иннинэ мин кыратык Тимофей Большаков туһунан ахтан санаан ааһыахпын баҕарабын. Тимофей Большаков бэйэтэ биһи кэпсэтиибитигэр буллаҕына хэрэбиэйи олох күрэхтэһэр оҕо эрдэхпиттэн хатаан тардыбаппын диэбитэ. Холобура Бүлүү Боотуругар 16 уолтан мас тардыһыытыгар хаамай күүстээх рейтингнээх Айсен Семенов паарата уонна Тимофей Большаков тутатына киниэхэ түбэспитэ. Онтон Дыгын оонньуутугар мас тардыһыытыгар кини бу 12 уолтан хаамай рейтингнаах биһиги сүгүрүйэр мас тардыһааччы Дьулустаан Нагвицын бар. Ол булан-булан маннайгы эргиири кинини кытары киирсибитэ. Мас тардыһыытыгар бастакы миэстэ иһин улахан интрига төрүт суоҕа, тоҕо этэргин бу уонна Дьулустаан Нагвицын бастакы буоларын өссө төгүл хаһыс да сырыытын биһиэхэ Дыгын оонньуутугар эрэ буолбакка, мэлдьи дакаастыы, көрдөрө биллэрэ сылдьар. Онно бу мас тардыһыы көрүҥэр биһиэхэ 12 уолтан үс Мас тардыытыгар спорт маастара бар. Дьулустаан Ноговицын бастыыр, Борис Движков кытаанах киирсиилэр кэнниттэн иккис миэстэ буолар. Онно үһүс маастардара Тимофей Большаков бастакы эргииргэ Дьулустаан Ноговицынтан хотторор, итиэннэ Борис Движковтан хотторон мас тардыһыытыгар бэйэтин көрүҥэр алтыс миэстэ буолар. Онно бу көрүҥҥэ тута өйгө быраҕыллар түгэни Айсен Ботуевы аныахпытын баҕарабыт. Артем Дьяконовы кытары киирсэригэр кини атаҕын өссө биирдэ сиппитэ. Тоҕо сибиирдэ диэн этэр буоллахпына, былырыын Айсен Ботуев Дыгын өтүгэр кытта сылдьан ити атаҕын өлөрөр. Ол травматын аата полный разрыв задней части бедра диэн Онтукатын буллаҕына киирэн операциятын тиктэрэр, восстановись буолар, үтүрэр уонна кэлэн Дыгыҥҥа быйыл онтукатын атын сиринэн кыракый хайа барар. Сережа Семеновка эрийэ киэһэ бараннар ымыртыы түспүттэр, массажтаппыттар уонна кыратык оҥорон бараннар хайатар даҕаны киирсэбит диэн иккис күн кэлбиттэрэ. Онон Айсен Ботуевка биһиги түргэнник үтүрэр хоругар баҕарабыт. Уонна итиэннэ салҕыы мас тардыһыытыгар Яков Дмитриева хайҕыахпытын баҕарабыт. Тоҕо этэргин бу үлүгэрдээх дьон баарынан кини бэйэтэ кыайыыга дьулуурун, итиэннэ мас тардыһыытыгар төһө үчүгэйдик сайдыбытын биһиэхэ бар дьонугар барытын көрдөрдө. Онон санатан кэпсиир буоллахха Яков Дмитриев аҕалаатар аҕата Федор Дмитриев Манчаары ньугурыгар төттө кыттан төт мэдээллээх. Онон эти барыта хааҥҥа баар эбит доҕоттор. Аны төрдүс көрүммүтэр киирибит, төрдүс көрүммүт биһиэхэ оҕонун аты уонна оҕонун аты Дыгын оонньуутун иккис күнүгэр күнүс 12 чаастан буолбута киин түһүлгэҕэ. Бастатан туран оҕонун атыыбыт уларыйыылаах. Манна булпут, ытар уолаттар мишеннэрэ олбох үрдүгэр уурар буолаллар. Ол онно эн бэйэн булкун хайата даҕаны лоп бааччы табыахтааххын. Ханна эрэ манна олбоххо түс таппыккын кэнниттэн бул түстэҕинэ хомойуох иһин ити интигэбит биһиэхэ ааҕыллыбат. Ол иһин бастакы серия кэнниттэн уолаттар бары тахханнар үстэ аталлар. Ол үстэ аппыттарыттан ким даҕаны тугу да таппат Айсен Ботуевтан ураты уонна Артем Дьяконовтан ураты. Артем Дьяконов куһу табар сэттэ очколаах, онтон Айсен Ботуев куобаҕы табар түөрт очколаах. Уоннааҕы уон уол тугу даҕаны таппатахтара. Онтон иккис серия киирэр буоллахпытына, боростуой тахха иккис серия диэн иккис попытка. Иккис попытка кэнниттэн түөрт уол отой тугу даҕаны таппатах уолаттар бааллар. Ол олорго барыларыгар 12 очко биэрэллэр. Ол иһин уолаттар уопсай балаһыанньа хартыыналара олохтоон курдук күүскэ уларыйар. Ол 12 очкону ылбыт уолаттартан Яков Дмитриев эмиэ баар. Онно көрөөччүгэ санатан этиэхпин баҕарабын уопсайа үс булт баар. Ол эбэтэр үс мишень. Куобах, кус уонна тииҥ. Куобах 4 очко, кус 7 уонна тииҥ 10. Эти тииҥи биһиэхэ 12 уолтан үс уол таппыта. Хаамай алмаас харахтаах уолаттар. Ол таппыт уолаттарынан буолаллар Орто Халыматтан Алексей Сазонов, Үөһээ Бүлүүттэн Айсен Ботуев уонна Горнай улууһуттан Дьулустаан Ноговицын. Туспа Дьулустаан Ноговицын туһунан этэр буоллахпына, манна отой күүстээх киинэ курдук. Киинэҕэ били барыта бүтэһигэр үчүгэй буолар Оннук курдук Дьулустаан Ноговицыҥҥа. Холобура бу маннык бастакы серияҕа тугу даҕаны таппат. Куобахха кэлэн куобаҕын эмиэ таппат. Ол да буоллар киниэхэ билигин кэлэн куһун уонна тииҥин таптаҕына кини иккис миэстэҕэ таххыан сөп диэн сыал-сорук баарын кини бэккэ диэн өйдүүр этэ. Уонна куһун табар итиэннэ. тииҥин таппытын кэнниттэн өрөгөйдөөх иккис миэстэҕэ ойон тахсыбыта. Бастакы иккис үһүс миэстэ туһунан этэр эбит буоллахпына биһиэхэ оҕону ытыыга ордук сытыы харахтааҕынан буолбута Айсен Ботуев 18 кыайыы очколаах бастакы миэстэ, иккис миэстэҕэ Дьулустаан Ноговицын 17 кыайыы очколаах уонна үһүс миэстэҕэ биһиэхэ 11 очкону олохтообут Артем Дьяконов. Уонна оҕунан ытыы көрүҥ кэнники сылларга арыый чугаһаан биэрэрэ буолуо диэн сабаҕалааһыннар бааллар. Холобура билигин 35 метрэҕэ турбут эбит буоллаҕына арыый чугаһаан биэрэрэ буолуо. Итиэннэ биһиэхэ кэлэр сүүрүү. Сүүрүүбүт буллаҕына баара уһуга биир мүнүүтэ буолар, эрээр эмиэ хас биирдии боотуртан ынырык өлбөҕү ирдиир. Сүүрүү туһунан этэр буллаххына, манна интрига быһыытынан биһиэхэ үс уол аата ааттана сылдьыбыта. Хайдах уолаттар кэлэллэрэ буоллар, ким бастыыра буоллар, бары бииргэ үһүйдэхтэрэ диэн. Ити быйыл буолбут Саха Многоритын чемпионаттара, отбордар уонна буоллаҕына Иван Прокопьевич Беллюский кубогар көрдөрбүт бириэмэлэринэн этэр эбит буоллахха. Онно бааллара Алексей Сазонов, Тимофей Большаков уонна Борис Движков. Онно бу уолаттар быыстарыттан ордук бириэмэни уонна 400 метрэҕэ дыгын оонньууларын манныгытын кыһыл көмүс медаль хаһаайына буолбута Орто Халыма уола Хотугу Многория Россия спордун маастара Алексей Сазонов. Интригаттан хомойуох иһин старт кэмигэр биһиэхэ Тимофей Большаков тураан хаалбыта. Тимофей Большаков хайдах стартырын биһиги өйдөөн көрбүппүт. Ол онно буллаҕына бастакы миэстэҕэ күөҥҥэ таххан иһэн атаҕын заднийын туттан баран биһиги Дорожковуттан забегтан туораан биэрбитэ. Уонна Тимофей Большаков 12 миэстэ быһыытынан кэлбитэ. Итиэннэ күүстээх интрига үһүс миэстэ иһигин буолбута. Манна буллаҕына бүтэһик эргииргэ финишный прямойга уолаттарбыт таххан бараннар Дьулустаан Ноговицын уонна Яков Дмитриев олох иккиэн тэбиис тэҥэ, кэтэх-кэтэххэ, тилэх-тилэххэ диэбит курдуктар фиништаабыттара. Фото финиш көрбүттэрэ ол фото финиш түмүгүнэн биһиэхэ кыайыы бэриллэр Дьулустаан Ноговицыҥҥа. Яков Дмитриев төрдүс буолар. Уонна сүүрүүгэ хайатар даҕаны Дьулустаан Ноговицыны бэлиэтиэххэ наада. Кинини аан баннай хайдах бу сүүрүүгэ эппитин биһиги чемпион кубогар Уус Алдаҥҥа уолбукка көрбүппүт. Уонна Дыгын ыйытыгар дьэ уолбут хайдары сүүрүүтүгэр күүскэ ылыммыт, онно күүскэ сүүрэрэ буолуо диэн эрэл баарын. Ол кини ону Буолуохтаах курдук лоппааччы биһиэхэ барыбытыгар өйдөттө уонна көрдөрдө. Онон бастакы иккис үһүс миэстэҕэ бастакыга биһиэхэ Алексей Сазонов, иккис миэстэ сүүрүүгэ Борис Движков уонна үһүс миэстэ сүүрүүгэ Дьулустаан Ноговицын. Уонна Айсен Ботуев бэйэтэ героически биир атахтаах 400 метртэн дыгын анньытын биир көрүҥүн түмүктээбитэ. Дыгын анньытын биир хаамай азарттаах киһи уйулҕатын күүскэ тутар көрүммүт биһиэхэ буолар халбас харата хапсаҕай дыгын анньытын алтыс көрүҥэ. Хапсаҕайдаан тустууга манныгы эргииргэ тутатына принципиальнай хапсыһыттан хаалламмыта. Күрэхтэһиибит лидердара бастакы миэстэҕэ уонна иккис миэстэҕэ дьоруоттарбыт Артем Дьяконов уонна Борис Дюшков киирсибиттэрэ. Манна Борис Дюшков хотторор уонна наадалаах бэйэтигэр очколарын бу хапсаҕай көрүҥэр сүтэрбитэ. Борис Дюшков хапсаҕай көрүҥ кэнниттэн түмүгүнэн тохсус миэстэ буолар. Хапсаҕай көрүҥэр буллаҕына Алексей Уваровскайтан буолуохтаан курдук хас биирдии киһи мин эрэ буолбакка элбэҕи кэтэспит буолуохтаах. Эрээри Алексей Уваровскай бастакы эргииргэ хомойуох иһин хайдах эрэ бэт утары атахтаһааһыҥҥа Яков Дмитриевка хаабыттаран хотторор, итиэннэ доҕоругар атаһыгар Николай Обоевка хабыртаран кини уопсай түмүккэ ахсыс миэстэ буолбута. Уонна биир харах уутун тоҕооһуннаах түгэммитинэн буолар биһиэхэ Николай Обоев уонна Артем Дьяконов киирсилэрэ бу уонна Артем Дьяконов Николай Обоев кэннитигэр таххар уонна таххан баран бэйэтин үрдүнэн быраҕан киһитин охторо хатырыгар Николай Обоев маннык илиитинэн тайанар уонна илиитинэн тайанагар хитэри травмаҕа итинтикэтэ дьайбыта. Тоҥолоҕун таһаарбыт кыракый сухожилиелара манна эчэйии баар диэн эппиттэрэ уоннаттан кэргэнин инстаграм көрдөххүнэ барыта этэҥҥэ буолуоҕа эһиил хайата даҕаны кэлиэхпит итиэннэ Николай Обоев бэйэтэ Дыгын Анютын кэнниттэн киэһэ аһаҕас биэриигэ бэйэтэ инстаграмыгар таһааран чэйдии олорон илиитин-атаҕын барытын көрдөрбүтэ. Онон Коляҕа биһиги буоларын курдук үтүөнү баҕарабыт уонна түргэнник үтүөрэҥҥин, кэлэҥҥин дьонун түһүлгэҕин киэргэтээр диэммит көрдөһөбүт. Онно хапсаҕай көрүҥэр интригабыт олох тиһэҕэр да турбута. Түөрт уол хаалбытын кытта Николай Обоев туоруур, үс, үс уол хаалар. Үс уол быһыгар биһиэхэ бааллар Яков Дмитриев, Артем Дьяконов уонна Дьулустаан Ноговицын. Манна уолаттар бэйэлэрин кытары утары-утары киирсэн биһэллэр сирэй-сирэйгэ. Онон була холобура маннык Артем Дьяконов Дьулустаан Ноговицыны кыайар, Яков Дмитриев Артем Дьяконовы кыайар, онтон Дьулустаан Ноговицын Яков Дмитриевы кыайар. Манна күүстээх очко аахсыта буолар, барытын күүстэ сүүстэ бэрэбиэркэлээннэр бастакы миэстэ Артем Дьяконов, иккис миэстэ Дьулустаан Ноговицын уонна үһүс миэстэ Яков Дмитриев буолбута. Дьэ уонна Дыгын Анютун хаамай биир түмүктүүр көрүҥэ таас көтөҕүү буолар. Таас көтөҕүүнү буллаҕына киһи арааһындык сыаналаан сөп. Холобура буллаҕына биһи көрүүбүтүнэн таас көтөҕүү диэн эн үлүн түмүгэ буолар. Бу иннинэ алта көрүҥҥэ хайдах бэйэҥ көтөрбүккүнүй, хайдах бэйэҥ киирсибиккиний уонна ол түмүккүн эн хайата даҕаны манна туоһулаан биэриэхтээххин диэн. Таас көтөҕүүтүн иннинэ алта көрүҥ түмүгүнэн биһиэхэ хартыынабыт маннык курдук этэ. Бастакы алта миэстэни этиэххин баарым. Байбал Друзьянов 36 очколаах, Айсен Ботуев 36 очколаах, Яков Дмитриев 36 очколаах. Итиэннэ Борис Дюшков 30 очколаах, Дьулустаан Ноговицын 28 уонна Артем Дьяконов 24 очколаах. Артем Дьяконов Дьулус икки ардыгар 4 очко баар. Ол аата тугу этэрий? Ол аата биһиэхэ Дьулустаан Ноговицын уонна Артем Дьяконов икки ардыларыгар хайатар даҕаны 4 киһи баар буолуохтаах диэн. Оччоҕуна Дьулустаан Ноговицын бастыыр диэн этэ. Уопсай сыал-сорук уонна күүстээх интрига холобура инньэ турбута. Санатыахпын баарым быйыл биһиэхэ Дыгын Ньутун тааһа ыйааһын уларыйбыта. 132 киилэ 200 буолта. Ол аата быйылгы күрэхпитигэр биһиэхэ боотуттарбыт тааһы кытары билсиһии сиэрин-туомун олохтообуттара. Онно ким төһө сүрдүк ити билсиһиитин оҥорбутун кыратык эмиэ сырдатыахпытын баарым. Артем Дьяконов хапсаайга бастыыр, ол аата тааска 12 барар. Дьулустаан Ноговицын хапсаайга иккистиир, ол аата тааска 11 барар. Онно ити таас көрүҥэр Айсен Ботуевы хайата даҕаны ахтан санаан ааһахха наада, тоҕо этэргин кини биир атахтаах, 70 метрэ 70 сантиметр олохтообута. Уонна ити олохтоон илдьэригэр киниэхэ күүс-көмө улахан өйөбүлү оҥорбута, кини чугас доҕоро, Саха сирин бастыҥ доҕоро. Холобура, кини тааһын көтөҕөн истэҕинэ кэлэн дьону барытын көтөҕөн ыҥыран, чэйин Айсен диэки буолуохха хайыахха диэн ыҥырбыта. Киһи хайдары көрөн күүскэ астынар уонна ол туһугар хайдара үөрэр аҕай этэ. Онон инник доҕордоох буолар дьол. Онон бу иннигэр иҥэриллибит аата мин санахпар уларыйан наада. Билигин кини Сергей Семенов доҕор боотур буоллун. Халгы инники күөҥҥэ биһиэхэ бараллар Яков Дмитриев кини 71 71 илдьэр уонна барар Борис Дюшков. Борис Дюшков кини 98 метрэ 94 сантиметр. Онтон биһиги лидердарбыт хааллар. Дьулустаан Ноговицын түһүлгэҕэ секторга таххан кэтэһэн олорор. Кинини бары биһи бэккэ диэн бөлөбүт Таас Боотур диэн норуот барыта таптаан ааттыыр. Онон булаҕына тааска кини холобура олох төһө барарынан барар уонна Артем Дьяконов эккирэтиэн наада диэн буолбута. Дьулустаан Ноговицын тааһын ылла, оргуйдук уонна кини хаһан даҕаны сүүрбэт, кини хаһан даҕаны ыксаабат, сирэйэ даҕаны уларыйбат, түөһүгэр бырахта уонна 5 метртин икки халҕыы айанныы турбута. Инник баран үстэр гиэн Дьулустаан Ноговицын 105 метрин охтоон саҥа таас онньутугар рекорду биһиэхэ бэлэхтээбитэ. Онтон Артем Дьяконов кэлэр. Артем Дьяконовка сыалын-соругун быһыытынан буллаҕына кини өскөтүн 72 метрини олохтуур түгэнигэр Дыгын Ньютон 2024 сыллааҕын муҥутуур кыайыылааҕа буолуохтаата уонна Кэбээйигэ өссө биир чемпион күүстээх анал аатын аҕалыахтаата. Онтон Дыгын Ньютон киинэтэ салҕыы баран иһэр. Биһиэхэ бу накал быһыытынан хаамай үрдүк чыпчаал кэлэн турабыт. Артем Дьяконов түһүлгэ таҕыста, секторга кэлэн турар, тааһын кытары билсэр, лаппыйар уонна сыала-соруга киниэхэ олус диэн боростуой киһи иһиттэҕинэ. Холобура, Дьулустаан Ноговицын тааска бастаан турар. Артем Дьяконов тааска бу көрүҥҥэ төрдүс миэстэ буолуохтаах. Ол эбэтэр атыннык эттэххинэ, 72 миэтэни дьиэхтээх этэ. Артем Дьяконов ылла уонна бу алта көрүҥ кэнниттэн кини туох баар күүһүн барытын уган баран, түөһүгэр быраҕан сүүрэ турда. Дьон чуумпурда, ким даҕаны хаҥарбат, бары тыыннарын хаайан олороннор көрөн тураллар. Тыал даҕаны оһох. Артем сүүрэн иһэр, сүүрэн иһэр, сүүрэн иһэр уонна тааһын төлө тутан 31 метр 78 отметкаҕа түһэрэр. Артем Дьяконов тааска онус буолар, онтон Дьулустаан Ноговицын Дыгын оонньуутугар онуһун кыттан аҥардыы Дыгын оонньуутун муҥутуур кыайыылааҕа буолар. Онон биһиги хамаанда аатыттан уонна бүтүн Саха сирин аатыттан Дьулустаан Ноговицыны бу кырдьыктыы сыралаах үлэтин түмүгүн туппутунан уонна Дыгын оонньуута диэн күүстээх ааты бэйэтин үрдүгэр сүкпүтүнэн ититик истиҥник эҕэрдиэхпин баҕарабын. Биһиги Артем Дьяконова мин саныахпар өссө көрүөхпүт уонна өссө биирдэ эрэ буолбатах өссө элбэхтэ көрүөхпүт. Ханатабын Артем Дьяконов диэн 2004 сыллаах Лөксүгүн Кэбээйи уола. Кини билигин сүүрбэтэ эрэ. Онно түмүккэ кэрэхсэбиллээх дьон эппит тылларын эбэтэр өссө туох баар сонуннарын биһи эһиэхэ маннык кыратык сырдатан ылыахпытын баҕарабыт. НВК Саха нөҥүө бүтүн Саха сирэ барыта аһаҕас биэрии прямой эфир быһыытынан көрө олорбута. Ол онно таас көтөҕүү көрүҥэр биһиэхэ Николай Викторович Дьяконов кэлэн Александр Посельскай кытары иккиэн таас көрүҥүн комментарийдаабыттара. Ол онно Александр Посельский ыйыталаһар хайа бу Слава хайыырый диэрин Николай Дьяконов эрэллээхтик өтө мин ханыахпар эппитэ. Слава билигин бэйэтин көрдүү сылдьар, дьарыктанар, эрээри эһиил Дыгыҥҥа кэлэрбит буолуо диэбитэ. Онон Слава Дьяконова биһиги эһиил кэтэһэбит. Онтон эһиилги Дыгын туһунан этэр буллахпытына эһиил Дыгыммыт биһиэхэ 30 өрөгөйдөөх юбилейдаах сылынан ааҕыллар. Ол онно буллаҕына уларыйыылар туһунан болохтаан курдук биһиэхэ бирииспит улаатта диэн куораппыт аҕа баһылыга Евгений Николаевич эппитэ УАЗ Патриот оонньонуоҕа диэбитэ бастаабыт киһиэхэ. Уонна эһиилги Дыгыҥҥа 12 уол буолбакка 16 боотур кыттара күүтүллэр. Эти билиҥҥи кэмҥэ кэпсэтиирэ таһымыгар сылдьар. Баҕар, олоххо докумуоҥҥа уһуруллан киирдэҕинэ хайата даҕаны биһиги сырдатыахпыт. Онно Дыгын оонньуута бүттэҕинэ, мэлдьи дьон иһигэр били кэпсэтиилэр бараллар. Буолуохтаан курдук хас биирдии дьиэ кэргэн чэйдии олорон кэпсэтэр. Оо, холобура Яков инньэ тутумҥа охтубатаа буоллар маннык хайа этэ. Борис Дюшков хапсаайга тохсус буолбатаа буоллар, алтыс буолбута буоллар бастыа эбит диэн. Онтон Наговория бэйэтэ биир хаамай дьону ыҥырара уонна дьонтон кэрэхсэбил биэрэрэ ити сылдьар. Наговоре диэн биир көрүҥ буолбатах. Энньэ буллаҕына хэттэ көрүҥнээхпит. Ол хэттэ көрүҥҥэ бэйэҕин хайдах көрдөрөҕүнэн хас биирдии көрүҥүн, хас биирдии кыайыын, хас биирдии хотторуун тоҕор улахан суолталаах буолар. Интэн халтаан биһиги саха многоритын таптыыбыт. Интэн халтаан биһиги Дыгын Анютун сэҥээрэбит уонна эмиэ күүскэ таптыыбыт. Уонна буолуохтаан курдук биһиги кыайыылааҕы кытары Дьулустаан Ноговицынныын выпуск сотору кэминэн интервью таһаарыахпыт. Онон төһө кэтэһэргитин, бу дыгынтан тугу күүппүккүтүн, онно бу дыгынтан тугу астыммыккытын, тугу хаҥаабыккытын, тугу сөбүлээбэтэххитин хайатар даҕаны манна аллараа хуруйарын, үчүгэй кэпсэтиэххэйин, ырытыахха. Онон эһинитер бииргэ буолла Дыгын Ньюс, Марислав Степанов. Кэсиэххэ диэри махтал.